Ole, ole, ole. Ambulance a thilong ho hetdoh ding ti tua hi. Phat hi 2:39. Hetan 2:39 hi. Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia hin houlimpi diu hile lamkai Haopu Haokip, South West Sadar Hills Inpi a dinga relief in charge ahin. Ama hi tuchung ngailut umtah pastor thum ho aki-ambush na muna agalhung masa loi ahin, ama toh thilsoh dan le ipi ipi ham thil mipi tamtah in ina lungdon nau ti ding ham, ina hetthem lou ho ama pat a clarify, akichehsel a ihin het diu hin tin. Kipa ume Haopu, tuni nang toh kihou thei dinga phat manlu tah neipeh jin. Kei jong kakipah e Mon. Hiche i kihoulimna hin pat masang in na, nang nam mipite mun chom chom a imisa eini kihouna ana ve hon, nang nahin hetthei na diuvin, nang le nang mipi hetthei dol in halkhat hung ki introduce o. Ale. Kei chu kahile kamin Haopu ahin na. Ka umna mun hi S Laijang kho ahin, tu le tu ahi Kuki Inpi South West Sadar Hills a dinga hi relief in charge ahi mo kapoh lai jing ahi. Chan chu keima chanchin achom lam kana ga sei thei hinte. Tua nakho Laijang nati chu hoilai, hiche thilsohna mun toh kinai ham? Amun hi keiho thilsohna mun toh chun kigamla thou chu. Akigamlat vanga chu Kuki Inpi head office aum jeh a chu kei chu Veitum Khullen a hi ka um na. Thilsoh petna hi Veitum Khullen a ka um jeh a chu thilsoh chu hilai a kona chu ka dal thei. Hiche thilsoh ana hon gal a kona thal gin na jao ham, iti dan a nahin het u ham? Amun a hi, keiho umna Veitum Khullen Kotlen hilang kei a eimi kho sese a hi thal kija lou. Thal gin kijana hi Meitei toh ki boundary na lang phaicham chin langa. Hiche ambush kibolna anoi langa kho eimi kho, Aljang Nomphai a um in, Boljang um in, Saibung um in, Khuken a um in na. Khuken a vang tu in koima aum thei pon. Ahinla, Saibung ahin, an Boljang ahin, Jang Nomphai ahin. Mi chu themkhat khat aum uvin na. Amaho chun thal gin ajah jah uva hi, kei hi in pom nasat pen u hi. Hiche thal gin lai tah nang umna toh, thal ginna mun hi na, ichan a kigamla ham? 5 to 6 kilometer ho tabang hinte man. Ale nang in koi toh na gadel pai? Ken ka gadel hi, amun a chun kei Veitum Khullen a chun ka um in na. Hiche pet tah hin ka naopa le aloinu naopa hi, aloinu naopa hi Pi Mulding ho ahi in na. Hilang keiho langa um jeh a chu, van themkhat hi Leimakhong a dinga hi, Pi Mulding a dinga, thot dinga hi, line gari hung phat timing hi a chu, thil chu ka thot hi te tai hung hon. Hiche kah lah chakhat na chu ka kisuhto u. Thal aging iti phat na chu, aman jong a gari akimat na hung lhung jeng. Ken jong ka gari chu kakimat na. Hiche thal gin pet, hiche che ding kati pet tah uva hi, passenger gari khat jong hung lhung chet na. Hiche passenger gari tolpa chu amin JK kiti ahin na. Ama jong chun i che u te kati le, hinge tama chu, kicha lou hela chu keiho nung chu ahin jui a. Hichea chu ka che kit uva, Khuken te veng thah khat um in. Hiche uva chu ka lhailut na la chu mi ka ga hol pa kit na. Mi ka ga hol pa le, Pa Janglun ana um in, chule, amaho natongpi, Golhang Ngamlal toh ana um in. Amani chu ka puipa uva, amun chu ka dallut pepe u. Hitia passenger gari toh mi na kikhop khom uva na del u ti chu mi athi tai adu dai ti hi na het pai pai jeng ham? Mi athi athi poi ti chu ka het lou na. Thal gin chu amun tina kona an phone u chu thal gin hi ajat chu me ipi ti ham. An Boljang a pat na hi first call ka mu ahin na. An Boljang haosapu chapa Golhang Gugun hin in phone masa pen hin. Aman in phone timing hi, pung 10 kitoh chet na hin. Thal gin chai chai aman in phone ahin na. Thal gin chai chai in phone chu in kona call record chu ka vet le pung 10 na kitoh chan in na. Hita chu, hila chu, i jo driver ka sei pa chu hung lhung. Ama chu a passenger ho, a gari ho jao lou. A driver pa bou te chu kei ho gari a hung jao a ka chi pa. Ipi bike a na che u ham, ipi gari a na ga jot u ham? Kei a hi Camper ahi in, ka nao a hi Gypsy ahi in na. Hichi Gypsy to Camper a chu ka dan lut jong. Na umna mun a pat a, hichi thilsoh na mun chan hi minute ijat tobang na jot uva? Sot vang sot hi in te ka jot dan u chu. Ijat, around na, hita, bah, hita, ipi ti ham, round figure a sei ding in minute 5, minute 10 ti hoi dem? Ka che a hi, Khuken khotha ahi na. Mi ka hol pan ahi, phat hi 5 minutes ho tabang hi ka la. Amun a chu thal ging e, hoilai mun ham tia, amun ding dan chu neo khat hoilai la hin ti tia na gin mo ham tia ka ga kihoupi ka la chu 5 minutes ho tabang lut in tin. Thal gin jou a pan ahi, maybe 20 minutes ho jouvin ka lhun di dan chu. Alhung masa pen nei ham, nang masa jong mi ana lhung um tam? Kei masanga hi passenger gari khat ana che a na. Passenger gari khat hi ana che a, ache hi aga pha u le, gari hi chu accident ka hisah uve, ka ga vet u le, thal meichang maha aum phat chun, hiche adih tapoi ka tiuvin, ka hung jam uve ti chu. Ka hung jam uve ti ho ta chun, hiche Kotlen, Veitum Kotlen toh, hiche incident umna mun, akikah lai, a center tah don tah khat a kitoh pepe u chu keiho hin. Amun, ati le amaho ti louva, nang hi, nang le na party ho hi alhung masa pen tina ahiu chu le na. Rescue team a dinga chu keiho chu amasa pen kahi. Na lhun lhun uva chu itobang thilsoh na um am? Ka lhun lhun uva hin, amun ka ga phah kon uva hin, tua gollhang chapang khat driver pa, social media lang imu diu hin, akhut pa kikap kha pa khu na. Apa sa kikap kha hin, ama khu lampi pam a hin, lamnoi lang a hin, ana um in, akhut ana dom in, ambush ka tha uve, ambush ka tha uve tin eisam uve na. Keiho chun ka tol lut tete u lam a chu kicha kit ham. Ka nai thim phat u chun kol langa chu akinung lih lha kit in. La chun ka kum uvin, ama kilih lha phat chun, la chun ka nga uvin. La kona chu, keiho kong uve, keiho kong uve ka til le, noi langa chun hung eu lah lah tauvin na. Hilanga, hilanga tin, umnau hi, mun ni tabang a um u chu. Aumdan hi ambush alha lha uva chu, ahithei dan dan a chu jam mang u hiding hin na. Ahile nangho na ga lhun uva jong hi ambush bol ho nahin hisah u hi maithei. Hiti jeh a kisel gu nalai u ti ho ahi dem? Chapang pa chu iti ham lampi pam a chu hung doh a lu hong phatea kimu a khut hong ana jap tan na. Keiho chun, akisukha ho ahitai tia chu ka nailut jing gari a chu kinga lou a gari a chu ka nailut pai jing lam a chu kicha thim hi dam na. Kinung lih lha kit na cha chu. Ama kilih lha don a chu gari ka kham pei pei uva la chu ka kum lha soh kei uva. Keiho kong uve, keiho kong uve ka ti le. Hitia chu noi langa chu ama chun. Hilanga jong kom e, hilanga jong kom e ta chu hung peng u ta chu. Hiche tua pastor thum athi ho hi na. Na lhun uva jong hai talou vai ta ana thi pai pai tam? Athisa na mu ham? Keiho lhun a hi mi ni bouseh hi gari chunga, abeisa in ana um in na. Pastor pa Golian vang chu noi langa ka ga dop doh vang chu kihoulimpi thei nalai. Lampi chan ka hin dop doh chan vang phatecha kihoulimpi thei nalai hi. Ahivang ka hin dop doh, ka hin dop lai vang chu, iti sei ding ham. Insung miten ana vet khau na, ya si David tin, lungnom mona na nei David tin. Ka hin dop vang hi, ami dinga vang ka tahsan lou ta chu. Ajeh chu ama injury mun hi ahai a le hilai bullet alut nam apot nam vang chu ka hepon na. Hilai chu ahai hu hi hung doh ta chu apong pa le ma hi. Hoilai chet a kha ham? Ama hi amal jong mun khat a kha in na. Amai veilang sang hi hilai don a hin hiti khun ajui suh in hilang don a khat a hung pot doh in, a op lah a kha hi apang prep lang a hung pot doh in na. Apang prep lang hung pot doh, apang prep lang toh, hiche op lah a meichang lutna chu, hai a le lai lah chu thisan phul dot dot, phul dot dot ti khun na, um ahi ta hiche hi, eiho, i sung dan u um pa hi, hiche pa hi vong ahi tai ti chu keima ga gel dan a chu, hiche lai a von jeh a chu, ahai teng le hiche lai a chu, ahu pa chu, hung potdoh na, hia chu, hiche hi i kilo jong le hin thei ponte chu, keima chang kinung gel kha chu, ipi chu le mi damna lai kihoupi theina lai a, na hiti tai jong kiti thei lou, ahivang chu, alimsat jeng nalai hi ka ga put vang chu, limsat kiti le, akihoupi chu na, limsat a kihoupi thei thou nalai. Ipi pi an sei am, ipi pi na kihoupi man uvam, athi masanga? Athi masanga chu, nei pudoh lou, nei pudoh uvo ti chu hia na. Kan put lou hile. Ama hi mi tahsa lien thou chu ahi na, vai lien thou ahi. Mi thum in ka that la lou chu. Lampi jong chu ken a ken, kol jong chu ken a ken hi chu. Chapel kibu kit nalai na. Akeng banga khoi ta ei put nai chi le, guju jou nung theu hi le, leiset themkhat kol le. Dim tang kol le, lampi ga chut na la, i ga lhupi le, ana ei la jo, ti chu ama nan sei jing jing na. Adopna di dang um lou, amal a chu i dop kit na le, ka mal ana e, ati kit na. Adop dang chu aha jing chu. Le pu ding jong chu, a op la chu, ei khat, injury khat um kit a chu. Mi khat, ga pu ju chi jong, ei kit lou a chu, dop tho te ta chu. Kei jong chun, pun ima jong ka choi kit lou, dop na chu na, amaho von von a chu ka tu va, ka mo dop tho jing. Lampi a pat na hi, ichan a gamlha suh ham, na ga mu nau, na ga puidoh nau? Meter 100 ho tabang hi de ba ma na ha jam lha tho chu. Aken jeh a chu, aga kilih lha val le, akithol suh le chu noi lang gei pe pe jong dan. Adang na, tua Pastor Paogoulen chu, adang ipi pi na houpi man uvam, ama hi, hitia kili suh jeng ham ahilou va le, ama chama na, akitoh kha jeh a, kili suh ham ahilou le, ama jong akisel gu thei dia jam suh ahi dem? Asei, adamdoh pa kiti le, amaho la a Pastor Hekai, sorry, Reverend Hekai in asei dan chu, thal gin jou a hi amaho chu, amaho ma hi a chu chom lha dan ho ya na. Hinna dinga chu noi lang chu ana jut dan ho chu, Kolbang noi lang chu. Ale tua Pastor pu hi na, na hin kaito, na hin dop to va, lampi lian, lampi chan na hin lhut u ta na. Hiti jou a, minute ijat tobang dam nalai am? Ka hin dop doh jou hin hat tah le minute 6 ho tabang hi ana hai dem. Kan dop doh vang hi ni tou sa vo ti chu. I tou sa le ama apang a thisan hung lung toh, ahai le hilanga chu fu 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 ta gin khat um ta na. Ja chu alup ma le chu aphai me ta chu ka lup sa, ama chu ni tou sa vo ti chu. Na tou thei lou de hi, na kijam de hi ta hi. Adang ho chu, ama bou se chu kisa sa thei lou. Noi langa jong ka um ve ati nalai a chu na. Noi lang chu dal lou hai mo kit. Ahile, hichi naho hi, nang le na party ho bou bou hi chu na, na sei dan amun ta first aid dinga, aga huhdoh dinga ga kondoh masa pen na. Hichi, adang mi ipi tin an huhdoh ham, aban ban in hin sei o, adam nalai akitong kha ho. Hicha chu chapang driver tua khut pa kikap kha pa lampi pa ma nom iti pa chu put ngai talou, ama chu, bullet injury hi vanga chu, apha sa ma kha pi vanga chu, ama chu, lungchang hu de ha, ipi ti dam ama chu lhai le jing na, Reverend V Sitlhou. Hi apu hi di dan ja. Keiho ka lhun pha ta ama chu lungmong a apu koma chu chila apu chu, ahai hu nom lou pha na chu ama chu apu chu angong ko la la chu gari sunga chu kap dan jeng ta na. Ale ama chu put lou hita. Ale Reverend pu, sorry, Pastor Paogoulen ka put doh jou va hi, mi ni um nalai chu ka put doh ding. Khat pa hi akhut bang hi, akhut bang pa vang chu ka jao ta hi a, chi khat hi atophal kikap kha ha. Ai chong chu, amang chu, Pastor Paogoulen ho umna langa chu umlou, ajam lha na lo chu mun kha ahi vanga chu, hila kona chu phei lhei kit na, king jam a chu um kit na. Ele, ichua kona kan kai to la, mun chu aken aken jeng ahi a chu. Mi ni in mi khat kitha jo lo. Adam nalai ho chu, amahon themkhat support apeh vang chu, mi ni, mi khat kitha jo lou. Mi thum chengin ta chu, apo to, ta chu kithu jeng e. Numei khat cha jao lou ham? Rescue team a hi ong lou le. Hilou lou, a passenger a kitong kha ambush ana lha te la a. Numei khat cha jao e. Chomkhat jou a chu, kimkhat in numei jong ajao ve tile, ale numei kahol lou le kimu tilo, ale, chia dampa a chu, hepa numei najao vem, tile Reverend Hekai chun, numei kajao hi ve ti phat na chun na, chia chu pasal bou se hi, confirm hi ti phat na chu, hiche va chu, mi kahin putdoh u na. Akhut bong pa, akhut bong pa ga, kinung la le, akhut bong pa tam khat, kahin put, nu achaina pen a kahin put uva hi, hiche hi second team, ti ding ham. Assam Rifle hung u, na. Assam Rifle hung u hi, keiho i galmu uva hi hung lut ngam lou nalai chu. Major pa hi ka galmu in na. Kalung na behseh in hung vin kati le, hung hi vin. Hung vin, hung vin, ipi na kichan ham hena abluk le, kati jeng chu kei hin. Abluk le ham hena, ajou kati jeng chu. Ale cha chu ja cha ma chu lang chu cha ma kive dan. Ale amaho la chu aum vin, amaho nunga chun KKL team ho chu hung hailut uvin na. KKL team ho toh chun ambulance a hin pui uvin cha kon chun ambulance a, amaho ambulance toh, 19 AR ho ambulance a chu chip a kisukha injury ho chu kahetdoh uva. Langa chu KKL ho ahin, KSO ho ahin, langa chu nangho in chi injury ho hin nabuipi diu hita hi, kalhadoh ta chu. Hiche AR ho hoilai post a pat a hung ham? Amaho hi Kotlen post a pat a hung. Hiche thilsohna mun toh, tua AR te umna na Kotlen hi ichan vel a kigamla dem? Kilometer ho bep hung hi dem. 6 kilometer a chu thalgin ho jong aja mama diu hin na. E khat mol pang lep tabang khat ahi, thalgin vang kija lou chu. Ti Kotlen lang side na hin na. Thalgin kiti hi kipum ta kit lou hi chu. Thalgin kijana chu noi lang sang, injo kasei ma banga, Meitei toh kigamgi lang khat Jangnomphai, Boljang, Saheibung kiti lang ho chu aja uva. Amaho chun ja masat penpen uva, in phone pei tho. Ahile tun, akisukha lang ho, akitongkha lang ho, ipi ipi ho chu, a side chom in koi tin tua, i kihouna dia main topic la hung lut le hen na. Tua hiche pastor te touna ga, Bolero chu na, gari chu, hitia a scenery tia ve di hile, a ijat channa ham? Amaho masanga jong gari hung lhaidoh um veve ham, ahilou le, amaho hi a first pen hiu ham, nang mu dan? Amaho masanga hi, hiche lai L Hingjol haosapu gari hi na. Hiche gari hi galkai. Ama jong hin mi themkhat apoh a gal chu. Hiche amuna um talou na, amahon. Hiche tua pastor ambush lhate toh hung kilhon hilouva. Hiche ho masanga hung lhaidoh na tina ham? Amaho toh kilhon hilou, amaho sanga hi pung khat masa veve a, ana che masa ahitai. Pung khat langa kikah u ahitai amaho. Ale hiche amaho hi iti dan a ana ki ambush lou ahi dem? Pastor te umna, touna gari chu information phatah a la uva ahilou le, binocular ho vel a avet u ahi dem, drone ho vel a avet u ahi dem na ahilou le. Hiche Zojang Tech lang ho a jong mi thu pe le le anei u ahi dem, nang gel dan in? Hiche hi, hiche chat jong kati thei hi na. Keima kiti hen lang hile, hiche va hin, ipi dinga amaho kikap ma masanga kikap lou ham ti hi, themkhat hi, mipi hi lungdong ding jong katahsan in. Kei ga mudol in vang hin, hiche gari amasapa kikap louna hi ajeh khat tile, amaho gari amasapa amasanga hi Milong min kisun ahi. Ache masa gari chu na. Amasanga hi Langui Gangmei tia kisun ahin, gari masang va hin na. Hiche hi Milong gari ahi ding chu Milong hong chun, a gari chunga chu Milong min kisut jeh a chu Milong gari hinte tia hi asol peipei u ahilou le kap lou a hi akoi u hinte tia chu direct a chu kaginmo jeng ahi. Ajeh chu hiche lampi hi Pungmon, Houchung, Oktan, Vaphung kiti lang ho jong hin, kah kah le ahin ho pa jing lampi u chu khat chu iji tho hin na. Hijeh a chu Ka ko ko le na mo hen chi lampi an ho ji hi. Ya chu hichi lampi a Milong gari chi ti chu Milong ho cha het mama ya chu chi hi Milong gari hin ti tia chu a lha ong ho ding chu ka gin ta. Ahile amuna lhung masa pen jong ni hin, na mu dan in, hichi na MTKS meichang, MTKS ho hi na mu vam na hon? MTKS ka mu chu. Ipi ham, 5.56 INSAS a hi ham, ahilou le AK a hi ham? Meichang MTKS hi, meichang jat thum MTKS bou kimu e. Khat, AK MT mu in, SLR MTKS toh kimu in, chule INSAS MTKS ho toh kimu in, adang MTKS dang kimu e. MTKS na mu hi na, ijat tobang idem. Meichang ijat tobang a lhau ham? Mi khat hin magazine khat khat ka jong kap chai pon te, ji chu MTKS kitam lu doh pon na. MTKS ijat tobang na mu doh vam? MTKS hi mi ho patient ho, injury ho ka tha doh jou a chu lampi highway a kiti le, eiho chena lampi a, MTKS hung thang kham ka lu chu kei hin chang 10, MTKS 10 tabang ka lu doh a. Adang dang chu mi hong, ahung phat na chu hoilai lai chu alu le le ham na. Kei chun lampi lai a ana thang ho bou chu lu a. Lampi lai thang thei, MTKS lampi a thang thei le chun lampi kom chet a pan a kap u tina hi ding hin na. Lampi a pan a kap jong hi mai thei, lampi kom chet a. Leibang sa a hi, thingphung la a hi na. Thingphung la a hi pan a kap le MTKS ho chu lampi chu chu chan jeng dan chu. Ahile chi, a kapna mun lai to hi na, lampi condition itobang hi ham, gari speed a kikhona thei hi ham ahilou le, kang cha cha lhaina hi ham? Hichi lai ka khu lampi ambush a ga lhan lai tau khu lampi themcha khat a ga nu mo gari speed a ga lhaina thei be sa jong hilou. Lampi a tong pothole ti da ham khat um ahin na gari chu speed a lhaina thei poi. Chule golai jong neo, lampi jong neo, khambang jong sang. Lai khu gari koima po mo lhai hat thei lou. Ahile, hitia chu gari ha lhai theina lou, na, gari ol cha lhaina, a lampi setna, a chunga pat nai cha khana kap mo, MTKS a noiya kimu thei ahile chun, a kap hon jong koi khu koi hi a het diu, a mu diu tina hin na. Ajeh chu, a thi ho le a kitong ho hi, adeh in, veilang side a tou ho ahi deh set uvin na. Abanin, item khana i vetna hile, meichang hijat kilha a, gari khana mi a thi, a thi lou um thei ti ahile chun. Target mama hi dingin keima ta lunggel jong hin na, target a pinpoint mi ahi chet chet na target khuti lou va hile chun. Meichang khana chu mi thi jeng hin na, nai cha khana ahilou va le meithal pum kap a kap thei lou a, first time kap ho hilou ngal ahile ti hi keima gel dan in. Nangin iti dan a na gel am? Kei gel dan a hi, hichi jong chu gel dan khat jong chu um tho in na. Ahinla, a kap ho hi, i jamna diu mun hi, a gamla jeh a hi. Amaho hi sa ma hi, ga kinunglah kei hen le, gari hi a kap kha kha va hi, amasapa Bolero hin, khobang hi a phutna na. Nala hi lenglut ta chu. Lenglut na le hin anunga, Bolero neo ha Scorpio ham ka hete, neo le, Bolero neo hi le kilom in. Lai chu khun amasapa a to ko a phut pe pe la chu, a kitan dan hon phat na chu, amaho hi sa ma chu, a thi chai ke dan a sa mo mei thei na. Chia chu jam pe pe ong na chu. Themkhat ga nunglah leng na. Vangsetna chung hi le. Hilai a mi thum a thiu khu, khobang lang a phut jeh a khu thum bou thiu a ahin na. Ka sitna chu ahi poi, a mun khu, themkhat khu gari khu, lampi khu a jui jang a, lamnoi lang a, a lhai lha kha, a lhai lha kha a le khun. A dam cheng jong khu sohcha ding a um lou chu, a kol ban san dan chu. Hichan khuti di. Sa na. Hela hi, ei bang a phut phat na hi, a bon ma hi kichai o hi tai ta hi. A damna diu ma gamla to hi le. A hi ya hi, a akap chai chai chu, ita chu mi athip chat dan chomkhat chu mo thip chat jeng na. Chia chu ama akichai tai ta chu mo jam a hi jam ho ding a kiginmo ahi. Gari masapen a driver pa thi am kitong kha am? Gari masapen a driver pa hung kisukha. Akhut kikap kha pa chu ham? Mi khat hi koi chu koi ham chu kin kahet thei lou na. Driver khat pa vang chu hiche pa, Reverend V Sitlhou touna a driver pa chu chapang pa chu ama chu ya kasei ma vang bullet injury hi vang a chu ana pil that suh lhei to lhei tho thei nalai na. Ahin ama chu driver hi chu kahet na noi langa adang driver khat pa chu, hoiche a tophal kikap kha pa chu ham akhut bang pa chu ham kahet talou chu. Hello, gari amasapen chu na, gari amasapen. Hiche a driver chu koi ham, tua nasei pen chu ham? Hiche chu kasei chu chula. A driver masapen pa hi koi chu ham kahepoi kati chu. Okay. Akhut bang pa chu kap kha pa na, nukha pa vang chu kahet na na. Ahivang chu, nasei dan chu, a driver koi pen hi nahet lou vang a chu driver chu thilou chu na. Driver ten chu ani ni adam, sohcha hon. Ahile chu ichan ham khat na driver amasa pa le anukha pa hijongle ani ni va hi, ichan ham khat na ambush la hita jongle presence of mind na, lunggel hi, lunggel chingtah nei lhon e ti di mai in tin na. Ajeh chu, meithal in kap hai jongle nasei banga anoi langa leng lha le na. Anoi langa leng lha le akitong kha lou jong bona mo sut cha lou diu na, hitobang aken dan nasei dan toh le na. Ahile tu hin na, Haopu, hiche athilsoh na mun hi, athilsoh na mun hi, itin, tulai tah in, thil lunggel jat chom chom na, claim and counter claim ti ding ham. Blame and counter blame ti ding ham. Apet pen in eimite i pastor teu hi jeh in, tumasanga Songlung kho ahung kihal toh ipi ipi toh thil jat chom chom Kamson, ZUF Kamson party in i gam uva NSCN IM na. IM jong hi ken Isak Muivah te hita louvin Indigenous Mujahideen katin na. Hiche Indigenous Mujahideen te tosot Kamson party ahi, tia hi ginmona um pai hin na. Hiche nangin ipi ti dola nagel am, amun vetna na. Amun a layout, a ground layout toh. Ahile anoi langa Arambai Tenggol ho jong akigol kha uve, ajao kha uve ti khat hi na. Hiche amaho hung ajao theina diu possibility ichan a um am? Hiche hi, ken jong vang, 98%, 99% vang chu Kamson group hita chu kangoh jeng chu. Injo kasei, Kamson group Milong kha ho chu ahilou a le ipi dinga chu gari amasa a Langui Gangmei kisun chu athi diu kadei na ahipoi na, akisukha diu ahi, diu kadei ahipoi. Hiche kisun chu donlou a, hiche eimi nemtek hung jao chu kikap ham na. Ti jong chu, hiche a chun mi Kamson group ahi ti chu direct a hiche a chu kei vang kangoh chang mel jeng ahi. Hiche Langui Gangmei tia kiji gari chu, hiche Milong pao a kiji vanga anei chu eimi na, anei le atou ho chu eimi veve na. A gari hi Milong gari hi jana. Eimi ho ana kichoh chu. Hiche L Hengjol haosapu hin ana kichoh a. Hiche ga anung lah ta ding nang. Hiche gari chu galkai a KV apha uva na. KV gate apha uva hi, hitabang bang thu aboi tai ta. KV gate apha uva hi hiche haosapu jong hin. Kei ngel ngel hi in phone hi chu. Amun a ka um e hi, o kaboi e mi ni athi in hiti tia kisukha ho kahol nalai uve. Injo le abanan update nange ta phone kathapi pei jeng chu. Hele amaho hi KV gate ta chu. Hele chu chu aboi phat na chu amaho hi, hung kile u ha, anung sol u ha chu chu kei vang imacha kaha thim tapon na. Hung kile lang uva hi, ya hung tou, hiche gari toh. Ahung tou ho sese chu, Iring gate na chu, Iring te hin ana mat kit uva. Pasal jep tia chu, hiche haosapu chun, gari chabi chu ana kisat doh a. Hiche mi man ho chu, mi ni chu ana sot a ta chu, ama chu akeng a, hung jam a, hung jam gal kha ahi na, adang sese vang chu numei ho vang chu ahin man den a. Tun vang, Amaho jouse chu ahung kilhadoh tan ahin. Apet tah chun ama jong chu, iti mi kimatna lah a chu jao a, hilang chu hung jam a hung sohcha hi. A gari jong koi. Hiche gari hi tuchan a hi Irengte khut na um nalai hi. Kiladoh nailou. Iti dan a ana mat kit u ham? Um dan hi, mi kimantu hi ana che dan ta hi, keiho langa kaboi le kah uva chu. Milong hon, eimi mat masat na, eimi hon milong mat masat na, chong chu ken kahai het tapon na. Mi kiman hi, ache to phat na chu, amaho hung kile nauva hi, Irengte hin, hiche ho chu, Kangson Makhom ho gari ni toh, Activa khat toh, Bolero khat toh, tua Bolero camper, Langui Gangmei kisun, hiche camper chu, ami toh, a gari chu amat u ahi. Hiche amat ho hi ani mama kilha ham ahilou le khonunga exchange akinei a hung jao pan u ham? Hiche hi exchange kinei lah a chu jao le kilom. Ani chat vang chu kahe tapon na. Amaho hi ahung doh masa loi vang chu ahi ve. Ahile, tua nasei chu Irengte, Ireng hi koi nam ho hi vam? Ireng hi Naga lah a Liangmai ho ahi ve. Liangmai Naga na. Ahile, tua hi, nang mu dan a, a ground na, amun ambush lhana mun vetna, anoi lang esan te chenna mun toh vet dingin. Arambai Tenggol te ajao diu, amun tah jao louva jong ichan ham khat a support na jao diu hi, ginchat theina ding ichan a um am? Arambai kati pon, Valley Based Insurgency ho na. Amaho jong hi jao jong jao thei u ahi, ajeh chu Kamson group khu, masala group ahin na. Atu atong akisuhkhom a le Kamson chu kisuhda ve jong ahi na. Hiche mi thil phalou bol tange tile, amaho khu min direct nga, direct or indirectly a chu B team of IM ho ahiuvin na. IM ho ahiuvin, jouse khu amaho khun, tua Valley Based Insurgency ho, any group amaho jouse khu chutong khun kihou thei kit ahiuvin, chu khun, financially or ijakai a support abol uva na. Hitia khu chunglang a hi akichipsah jiuva. Hitia hi amaho toh hin asung langa hi relationship hi phatah a nei uva chu um ma hi kahet ahin na. Um jong chu um ahin, kei het keu ahipon, mi jouse jong ahet khat chu ahin. Hijeh a hi, amaho hi, a ground a chun, Arambai or Valley Based Insurgency, any group, gajao, hanlang gajao ta hijongle, hiche a hi idea hi amaho jong chu jao teitei diuva chu ginmo ahi. Anoi lang, hiche ambush mun a pat anoi lang ivet suh ahile na. Esan thingnoi ho hi nomtah a hung tou theina diu lampi um thei am? Anoi langa injo kasei khu ho jouse a chu, Central Force ho um soh kei kit na. Khu jouse a chu. Ahivang chu la chu mi thilse bol dinga chu kithep lutna ding chu um thei chu um thei ahi. Amaho ambush point toh akinai pen a chu hiche Pheijing ninga UNLF ho camp khat jong um ahi. Kinaicha khat na. Hiche ambush ga kibolna chu kilometer ho khat bang ga che le Molsang um in, Molsang a pat a i ga din a suh bana le amaho UNLF te camp chu kimu jeng ahi. Pheijing ning cha khat na mol chunga khu na. Ahile tumasang in na, news chom chom, eimite media YouTuber ho chom chom le, hiche lampi a ana che ngai ho a pat a ija dan uvin, hiche area hi eimi VV ho vetkolna noi ROP a tou jingna mun ahi akitin. Hiche tulai hi tou talou ham ipi ti ham? Hiche jong hi issue lentah khat ana umsa ahin na. VV jong ana kitousah in, Samsa jong ana kitousah in, phat chomkhat, Meitei toh bouseh, haboi ana kibui u. Hiche lai phat chu ahin. Hiche va hin, sepai ho koma 19 AR ho hin, keiho komna ve na. Keiho toh just 5 to 6 kilometer hin cho jouse hi, keiho umna ahin na. Lai nahon um hi, ahoi poi. Keihon jong ka thei jing thei u hi, keihon jong ka ven thei u hi tia hi. Um hih uvin tia hi, ijat veng phat nasei u. Ele, Inpi in, ani kijah da. Ka umsah diu hi kiti le, amaho hin. Hita chu ka umsah tete pha uva hi, hita hi chapang ho hi um mo to mo an lha uva. Hiche ambush kibolna kom chetna chu, ache kha hon chu het diu hi. Ambush kibolna kom chetna chu, in khat kiche na chu, avon ho, um le bel, ponsil jakai, alhingset na kikoi ahin. Hicho jouse chu hallha thei, hallha uva, pomu thei, pomu uva, hita chu. Umna ho chu ahin suhset phat uva chu. Hilai kona chu, chapang ho chu, hung kiumsah na, hilai kona, jeng. Amaho chu kah lah vanga chu, ana che thei jeng thou na chu. Tua jong hi, Kesung lunga khu amaho khun, outpost ahon uva tia khu, aphat sa che jeng thou na chu. Ga kinung la hen lang le. Ni kia che jeng, hiche ni a jong hi che ding ahi, amaho hi amasa dinga chu um thou dan u hin na. 19 AR ho hin, hiche ambush kibolna kom chetna khu, camp um ahin na. Hiche camp a khu VV ahin, chule Samsao ahin, kikoi ahin. Hiche uva chu amaho hin, just 6 kilometer ham khat bou hin, chulai hin naho tou ta hih uvin. Keiho in jong, aphat sa ka visit na mun u ahin na. Aboi tapoi, ati uva hiche hi, ana jah da u ahin. Ahivanga chu, Inpi level a chu, hithei ponte tia hi, ijat veng hon akiting ahin. Akitin tete jeh a chu amaho hin, hiche hi, akisuh keh lou le, tia hi amaho hin, amun a hi, chapang um ho hi, suhdol toudol na tho uva. Chapang ho um thei lou phat chu, von ho jong hi. Um le bel ahi a, jan pon ho ahi a, ijakai. Chapang ho, alhaidoh nauva, avon adalhah ho kisan. Akiledoh man lou, pha kha um hen cho jouse, hallha thei, ahallha uva, kipodoh thei, podoh uva hita chu. Thil jouse chavei uva, hita chu, asuhchat vei uva, hiche uva kona chu, ROP hi ana kitoudoh ahi. Hiche nia jong hi INT pa, INT through a chu, akija dan a chu, Kesung lung langa amaho outpost a hi neh le chah thah a hi lut kit diu ahi na. Hiche langa hiche a hi jingkah langa hi che dinga um u hin. Athilou chu Noney headquarter a pat a chu aphat cha amaho kigot phat cha a ahung lhun thei lou a chu themkhat ana delay kha uva hi a chu amaho hi ana masa kha lou ahi na. Hiche a chu ana masa kha u hen lang incident chu soh hen lang hile. Amaho chunga chu dem or either, eiho chunga chu thotho dem. Ahivang chu kei ginmo vang chu, angah ho chun, eiho chu ingah u ahi jeh a chu, injo kasei ma banga chu, even, Langui Gangmei kisun gari ho chu, safe tah a chu ana chedoh ahi na. Hijeh a chu, eiho chu kingah mong mong ahi ti chu, kei phut chit le, kei lah chu ahi jeng e. Ahile tua, si Songlung nan sei chu tu masanga kihal lha pen chu ham? Henge. Akho mipi te um nalai uvam? Akho mipi hi tua hi mi themkhat chu um ana, mi tamtah chu um talou na, a um ho hi ahan lang, ateh lang hi atam jeh a hi tua hi, Veitum Khullen a hi, lai a hi, pembu sa uva hiche uva hi pansa dan u ahi na. Ateh se lang ho chu hiche kom mun a chu agom nung chu kilahna hung hahsa ta jeh a chu hiche kom mun a hi um, Veitum Khullen mun a hi um jing u ahi tuchan gei a hi. Hiche lai mun a chu Assam Rifle hon post ahon thau na, outpost khat. Outpost ahon u tal le, MR ho jong um ahi. Hiche Joyang te a pat a na ambush point hi ichan a gamla ham? Joyang te a pat a hi tungkah ni ho vang kijot ding hin, kilometer vang chu exactly vang chu kasei thei hi, kei jong kahet behseh hi, kilometer hi. Ahile tu hin, hiche hi lai mun a, Pastor Alas na pa jong ahung thi tan na, adang teni hile athisa hitauvin. Hiche hi iti dan a, Phaikhopi na, Golgotha langa a kipo thei ham hiche hi? Hiche hi Golgotha langa kipo lona hi, amahon TBAI ahin, CoTU ahin, hilanga hi po ding ahi ti chu asei u ahin. Amaho chun, TBAI ho jong hin Leimakhong a hi angah u ahitan. Kakihou uva chu Leimakhong langa hin lhut uvin, Leimakhong a coffin imang arrange ka bol uve tia LACO secretary pa hin in phone ahi na. In phone ahi in tia chu hi nge ka ti hin kei jong chi pet na hi, hi nge ka ti chu chomkhat jou a mi kimanto um phat na chu che thei talou, a che thei lou phat na chu, Additional SP pa concern kibol a na, chia kona hi, any means a chu, hichi a thi chu, a in mun a lhun lou, a boi a chu, hichi a lhun na ding hi na ngaito ding ahi. Tia hi, amaho, CRP ho ahi in, chule AR ho ahi in chi Additional SP pa hi na, chi pet na chun, 19 CO pa jong hung in na, SP jong a spot na hung lhung ahi na, nilhah lang kei ahi tah vang a chu. SP command kisei a cha kona chu SP hin, hitia kona chu, hila chu, hila pat na chu, lampi, eiho lampi chu keiho thei lou phat na chu. Hi nge keihon chi hi, upa khat bol ta ving nge ta chu. A thi chu kikoi dan jeng thei lou a chu. Gamtalai lah a chu, morgue ima jong um lou, hospital morgue khat na koi ding lou, even Noney jong kiche thei talou na. Hiche kah lah khat na chu, hiche chu, kiset tah in kikoi mun bep ding ahi a chu. A lhun thei phot le tia chu, thina phaicham chu kijot sah a, Golgotha chu kikhuh e. Ahile hiche jou a, amasang langa gari a kimanto, ipi ipi toh um tan na. Adang mi, hilai, ambush na mun a, ambush ana lha, a kitong kha lou ho, adang dang ho hi, anung langa na sol u tam? A kitong kha injury ho hi ong. A kitong kha lou ho na, mi gari a to adang ho le anunga hung lhun be lap ho. Amaho hi, ahung lhung ho hi, themkhat hi, hiti chun Golgotha lang hi ana kilhut kit in na. Adang phat khat hi aumdan nalai in hiche hi, a gari ahi in, mi passenger ahi in themkhat aumdan nalai in hiche hi, ama in hi kilhut ding hin, hoilang lampi a kilhut ding ham ti vang chu, ha kisei dan tin na. Ipi lampi jong le, TSO in, hinna dia hi po le, tu jong donmo hi poi ti chance chu, ti phat chu hung lhung hin tua hi. I in hinna ding ahilou le, i ji cha toh kimuto, a ji cha toh kimuto na thei diu a chu, ipi lampi ma hiche lampi jong kigong le hin. Kiha se hen lang le, mipi ho hin, mi chunga kona hi, ada cha hi, khopi na le va hi message a type ding u na, an khe thang kit chu, hin tin ahi vang a chu, Pathen in pha sah le chun amaho a ji chate toh, hilai a, melmate khut na tang hilou a, hiche che thei lou jeh a, eimi ho lah mama tang dan ho, nu jong nung che thei lou, mang ma che thei lou ho hi, a ji a cha, a nu a pa toh kimuto sah nung lampi chu kigong le, kigong e. Na sei dan chu, na ho kho la um tau, na tua amaho. Ahile, a gari ho chu ipi ti tam? Ambush gari chu. Ambush gari hi, hiche hi, kha, OC pa ahi in Additional SP pa hin amun a kikoi dan thei ahilou a chu nangho koma hi kikoi ding ahi ta hi chu amaho gari mama hi kikai a na. Tua chu police station a chu kikoipi ahi. A gari ho chu lhai thei talou ham? Gari khat cha start ani ni hon a khat cha start jong che thei talou. Oh. Aumdan hi, hiche thilsoh jouva, hiche Golgotha langa gajot kit u toh hile na, mi thil a het be lou ho lunggel dinga, kei ten jong kana gel in na. Thadou Baptist ho hi kit toh, Thadou lang ho hi kit toh, ahile Lamjathang Party jong Imphal a, Lamjathang Party jong Golgotha muna um ahi toh. Thadou identity a chu lut u ahi dem ti chana hi social media mi ijat ham khat alunghang aum in na. Thi a, ba, o silo, han silo, tamtah um kit in hiche, tua na in na hin sei le, akiche sel tan na. Ahile hiche jouva panin ipi ipi um am? Ipi ipi um am kati chu, a area ho hi halkhat suhthengna um am, masanga ana umlou ho um am, ahilou le, alhang mi ho hin AR te koma nang ho ji hi tia hi kingotona umlou ham? Hiche chu, mipi hin, huha huha ta, ukeng nite nupi ho, Meira Paibi team 2 ho banga huha huha tia sepai camp gabulu chu um pon ahinla, kha, Camp major ho ahin, chule CO pa ho ahin, nangho hitia hi chan gei kisoh ahin, tua hi nanghon ipi nalo diu ham, na. Athi nahinsah diu ham ti, asung thu ahi very crucial tah ahi, amaho themmo kichan amaho tua hi, ajum ajumo, ajum jeh uva hi amaho bol thei chan bol u ahin, eiho lang side a kon chun, hinge, mi nung chu koi jui ham ti chu khol da ta diu le hen na. Akijui sah in na. Themkhat akijui sah le amaho hin, phai langa kon hin, uicha, uithem ti taute. Uithem jong hi ahin pui uvin, anung hi ajui sah uvin na. Anung hi ajui sah u le, jan, incident sung nia hi, nilhah langa hi uithem kapui uva, jan a hi ajui u ahi in na. Jan pung 1 lang tah a hi kajui uve tin, ei chu la amaho lah a chu kijao lou ahi in, amaho pung 1 lang tah a kajui uvin, chun go ima hung phat in kanga tauvin. Ati ajinga chu jui be ding kati le go ju phat in, aban kijui be thei poi ti chu asei uvin na. Hichan a chu khatvei chu, amahon hichan gei chu step la uvin. Tua hi, NIA jong chu lut chu ahi tai, case. NIA lut ta na. Amaho chu ichan gei, aban chu amaho ichan gei step la diu ham ti chu. NIA case hung lut chu ol ol in khiu in khiu in tin nikho khat le chun hoilang phat na chu, an khiu doh thotho diu ahi na. Hichan gei chu um in tua ga kinunglah le, John an sei, sopi, ipi ha, ipi ti sei ha, Haokip ga ti ding ong chu la, kei ong Haokip kahi in, ama chu la, Maiken. Ama chun Haokip ahina chu apailha ta chu sotna. Kei, Haokip la ong khu ama khu jaocha dam jong ta kaginmo thim hin na. Hia chu ama khu anop nop kisoh thei ahi in. Phat chang khat jou le Tangkhul jong kisoh kimei thei ahi ma khang. Tangkhul ho hung hat kha kina le Tangkhul kahi an ti kimei thei ahi in. Ama khu chi ho hi business bol hen chong chu, tampi tah ha sei dau hitin. Ama in allegation an bol in, ti, Thadou hi ja kithan hi duhdah hi ti jong chu tampi tah in sin. Hichong, ngol thu bu ahi na. Ama chu achi lou ja chu ei ching kiti poi. Ei sanga chu ngol jo kin ahi in. Ei vang chu ama chu kham te kichi sa ahi in. Hicho jong khu ama hin narrative chom beh khat ahin puidoh ahi in na. Hichi chu hilou ahi in. Tua chu injua gari masa kilha in amaho, TBA akisut a kikap ahi in ti ho bang chu. Gari masa, injua isei ma bang chu, gari masa chu, amasanga chu, Langui Gangmei kisut a chu, dama hui u hi in na. Khuti lou hen lang le, amaho chu, tua, Kusi to la hi amaho jo chu hi ding hi, nunga ho jo chu sia ding hi vin na. Hichu hi, hichi lai a chu, Kamson group ho hi ahi ve tia chu kei jong, 100% chu kanup jeng ahi na. Tah jong katahsan ahi na. Ajeh chu, hichi mu, ambush abolna a pat na khu mul chung ho thangho ga kal doh a sukum lha va le, Vaphung chule Pungmon kiti khu ga lhai lha jeng thei u hin na. Ga chi suh ning chu theng e sao nante hijongle, alam jo diu chu mul la kal ding ahi tapoi. Nang la a kisuh diu jongle chun Pungmon ho, Vaphung kiti ho chu, chi Kesonglung part 2 a kihal lhahna koma chu, hiti lai khu chu, veilam tah ga lut jeng thei u hin. Hiche na Haopu, alhang mi hon nahetna diu le, mabana, ichan ham khat a naphatchompi theina diu in keima thil het dan khat hin sei leng. Ambush mun na la, ambush kibolna la mun hi ve uvin lang. Sangkhol, ti ding ham ponse, ipi pi ham, hiche ambush bol hon, thil adalha khau na. Itiham khat a, atahsa toh kitong kha. Atahsa toh kitong kha ti ding chu, muffler kahepoi, handkerchief ham, ahilou thil ipi ham khat, ama tahsa tunga bel khat na. Hiche namu uva le chun, ui them ho khu na. Hitia nasah ding, ana jou teng le, ichan a gamla hijongle, anung ajui thei hi, ui, akidang dan na. Hiche keima tah in jong, kana jilna, ichan ham khat a kana jilna, training kana bolna uva jong hiche hi, ui them hon, ui langa them hon, abol jing uvin na. Itiham khat a, naga nung vet them ipi ham, Amun la khu gave le le uvin lang, hiche ambush kibolna mun le mi kengkhap chu um tei ding hin na. Ichan ham khan ve leu chun, thal a kap chai nung uva, hu hu ha ha tia jam tei diu hin, ajamna uva, ipi ham khat akhi lhasah khau na. Personal, amaho thil ipi ipi hijongle, atahsa chunga bel kha ipi ipi ham ahi ta hile, hicho khu ui mangcha na. Kilometer ijat chan in um jongle, ui in anung ajui, ui anung ajut jut, ajot jot na kiman thei hi. Tichu tuhin mun chom chom a um ta jongle, mihem hi nam khat kinei chet ahin na. Hiche a pat na chu ajot thei. Ale, nasei dan chu, mol chunga kal uvin hitin tin tile chu, mol chunga kal uva, ui in hilang chu ajot, ajot na, hiche kho chan alhun thei ahile chun, ahitai na. Hiche hi NIA hon nasei bangin hin bolna uvin tin, kaseina, kei kahin seilona chu, akhomi hon ichan ham khat a investigative agency ho nakithopi theinau thil ipi ham khat namu kha uva ahile ti thu hin na. Ahile, hiche hi nangma hetdol in, nangma gel dan in, eimite ahi mong mong poi, eimite hina ding lampi aumpoi ti hi, ichan in nasei thei dem? Kei vang chun eimite ahipoi ti vang chun 99% chu eimi ahipoi ti chu kei sei hi jeng na. 99% chu eimi ahipoi ta chu ka panchah khe jeng ahi na. Ei chu, 1% chu, 1% chu, khat Meitei tia dang koi hin, 99% chu Milong a koi hin na. Hiche 1% avat pa chu eimi kaging ngoi kati na ahipoi. Hiche Milong ahi ding chu 99% chu ahin, Meitei ahina ding chu just 1% ahin. Hila chun, eimi kaging moi tina in percent 0.01 jong kakoi e. Ale, Milong le Meitei te ahung kipankhom uva ahile 100% hita chu na nang seidan hi. Ale tu hin na, mabana, hiche tua U Keng te toh hostage na, gal hinga kiman dinmun in i um uvin, hiche hung kichai tale, convoy ho chu, lampi a chu gari ache ngai a che tho ding hin na. Khonung teng le iti panla dinga lunggel nanei uvem? Tua hi, 19 AR ho hin, daily vang kati pouve. Gari hung lhai lhai teng le hin, hiche lai lampi a hi keiho, Kotlen to Kotjim. Hiche chan hi, ROP kache ji diu ahi. Ati chu amahon tua hi akoi u ahitai na. Gari a iti le lhai ding vang chu, tua chan hin guarantee chu um naipoi, hiche alang alanga hostage umdan a hi i umna lai jeh u hin, gari lhai ding phat ni kisei thei poi, gari hung lhai lhai a le daily a vang kache lou diu ahin, nangho nache ding nikho kho le hin, nin hesah lang che ho teng le chun keiho ROP kache diu ahitai, tia chu amaho hin assurance apeh u ahitai. Alang khat a hin sel thi nunga sel thukai jong hi ve ve na. IPP jong le, hitia sei mei mei jong khu, ichan ham khat amaho hi, chapang tobang hiti ve na khati ve ta, angei phe ga kipeng thei le hilou va na. Ahile tu hin, hitin aum tan, alang khat a hin thu kija le le dan in, nangin jong nahet tho dingin, tax kidonna tam mama jengin, Lamka to Lhanggimnei a gari khat hung lhai le, 3000 4000 chu tax in akichai e tiuvin. Ahile chomkhat jouvin, nam lamkai ho, CSO chom chom hon tax nala ve du da la ta hiuvin mi genthei hahsat hi banga tia CSO level a sei jong umin, ahile hiche sumdong hon hitobanga kigima tha chol jena duty kipangai cho kila hoipi na sei ham ti khat in kinelna khat aumin. Pi lou ding, ala talou ding dinmun a aum jeh uva, ROP jong tou nom talou va, no u ahi na. VV ho le Samsa ho no uva, ROP tou talou ahi ti jong version khat aum kit in na. Hiche nang gel dan a ipi, iti nagel am? Chi, Lhanggimnei to Lamka chan vang chu kahepoi na. Hiche incident ho na vel kah lah hi, hi nge, mi tamtah chun kha operational area ding chun KRA ho ahi tiuvin tua chu social media chu tampi tah chu oimo chu achang uve. Ipi dinga chang u ham tile, amaho tax lahna a panin kimkhat bon chun, seihap mal chun kilometer 1 jong lhing louvin, amaho tax lahna a panin lhung e ti jong chu tampi tah lhung e, social media chu akimu in ahi. Ahinla, akhatna chu kilometer 1 bou hilou, 6 kilometer ahin, masanga, hinja isei ma banga chu masanga chu an samsao ahin, VV ahin, to ahin, sepi hon disturb abol diuva, chan geiya thil le lo ho jong ahal lha uva, apohdoh uva, asuhset uva, hia chu kitou thei lou, hia chu, na hila chu tou lou thu ahin, seidoh thei louva, tua hi, lhanga um tua, japi in, tax lahna uva panin kilometer 1 kah a, tia a oimo ho loi hi. Amaho jong hin tua hi, alhang dalha louva. Hiche lai mun na chu ROP tou hih jongle, hoilang ham khat na chu, social media platform a seidoh thei louna mun khat, crucial point tah khat mun jong chu atou pha jiuva. Hilai chu dalha kit uva le, khulang, tua, Tupul to Zoyang ti kikah ho, aho u khu, amaho, ukeng nate ho, anam sepi ho jong um tho ahin. Chulai la disturb um louna khu, disturb um a le amaho nunga hi chuchat dinga hi, hiche lai dinmun a hi, chi samsao ho kigol a, umsa ahi jeh uva chu. Hilai mun a chu um lou vang chu. Hiche lang mun a chun crucial point tah hin na, pan ala jing uve ti chu, kaga tham kha kaga tahlang nom e. Amun amol ti kisei hen lang hin le. Eiho te din sei ding, ti khat ti in ti kit ding ahin chu sei dang kating. Hiche lai Zoyang ti tu, Tupul ga ki, lungmong a kiho a, china thei ho, Milong ho khun, inung lang uva hin hi thilse bol uva le, hita ahung lhung ding aume ti khu, akimu jeh uva khun na. Hichan geiya khu amaho thilse jong chu, abol thei louna chance um e. Mipi tamtah chun hivang chu hethem ponte. Ahile, nangma hetdol in, hiche Golgotha mun a kipuina. Kung Fu Master pa le football team pan aga vet ho khu ipi condition a um uvam, hiche mun, hiche lai mun a um nalai ham ahilou le hung potdoh tam? Amaho hi tu hin, hiche lai Golgotha kon a potdoh uvin na, Lhanggim nei lang a khun hiti chun, inei kham kham u Mission Hospital a khun aum uve. Hiche lai ka hung tam khat, ga nung la ta ding lang na um un. Hiche lai a hi, hiche mun a akipui a hi, 19 ho ahin, 33 ho ahin, AR ho hin na. First aid ga bol ning a none cha hung kiche thei lou phat na chu, hiche 9 Sector 33 ho umna a khu. Hiche lai chu first aid bol ding hi uva kon a chu airlift bol a, Lhanggim nei chu lhut ding ti hi, amun a kon a chu, hiche a chu, hiti ding a chu, ka kihou u hin na. KKL ho le KSO kingan si hin, hilang a alhun phat uva chu, amaho hin, internal bleeding a um in, hiche hi agang thei pen a, themkhat specialist diu a kipui lou a le amaho jong hi, ahinkho hi risky e, seithei ahipoi ati phat uva chu, jo kana sei te son, hinna ding ahipoi le, tu jong donmo ahipoi ti te, hiche thuchih chu ahin lah kha uva, Golgotha mun chu hijongle tahe, ana polut kha u ahin, hiche uva hin, i kha, boiler to to kilo ti pa khu na. Hiche pa khun aga ve in na. Hibang se hung soh uvin hiche uva chun social media tampi tah a oimo jong kichang e. Oimo a chu kithi ding ahipoi, hiche uva adammo internal bleeding nei a, ahinkho che sanga chu, chulai chu ga themkhat first aid ga khat na, kholang ga long chu la khat in, asin ka gel pon ahinla, hiche kah lah hin, neo khat, politics jong hi jao ding a chu ka mu hin, ahivang chu chu ha sei dang ka ting, i damna diu ahi phot le chun hichu apha lang lang la tau tin na. Kei lah dan hin, hiche ho chu ha sei dang ka tin, ahinla, mi tamtah in Thadou hi akijen thei ti ho chu, Thadou hi mana kijen thei poi no. Hiche chu kei vang ka nop lou hi le hi, Thadou hi mana cheu ahipoi, adamna diu jeh ahi, KKL ahin, KSO ho ahin, chu akingan se ho chun, amun a chu decision la uva langa chu, 33 pa chun kihouto uva, kihouto kiti le, keiho in security phatah a ka bol diu hi, boi ponte tia chu, hiche uva chu, phatah chu tia chu ana kilha kang hi. Ahinla, la pat na chu, Amun a pat na vang chu hilai chu first aid ape uva le hilai kona chu direct Hanggimnei che ding ti hi ahi na. Chu chu ahi. Ale hiche apui u hi amahon dai ala uva apui u hitan na. Apui uva pat na hi nangho ichan ham khat na lung u theh thou vam? Ipi ham khat hung ti kha le tia nagel thou vam? Hi ilung jong theh ahi chu, khulanga akisol KKL ho ahin, chule KSO ho ahin na. Hichu ho chu kilunghang. Phaicham a chu jeh a chu. Tua social media kisei ding ho jouse hi ina kol a jing masa ta chu. Phai a kipu tai ti na chu. Hiche akisei ding ho jouse hi kol a hi jing masa gam ta chu. La, amahon chun, hilanga akibui cheh chu jeh a chu, mi jong hin concern man talou na. Damna dei pou le tia chu ana bol lou tan tin na. Amaho jong chu, asetna jong tampi tah um, ipi le, thil khat hi ibol a, nam na hi min phatna dinga itoh ahile vang chu min iseisetna chu kilhasetpi, kimuisetpi ahin. Nam ngailutna na itoh le seiset jong chu kingai thei, min idemna jong chu kingai thei ahi na. Hiche va hi, gunchu tah a, apha dinga ahilou le, nam a dinga hi, ikipehdohna pa chu seiset jong kichang ding chong chu, athoh dan thip ding, nop ding ding. Min ipachat bouseh chu akinga a le chu, ipi jong kibol doh dam na. Ibol jouse chu, ibol kha chu umlou ding, ibol khel jong um ding, bol kha jong um ding. Ibol kha na ipachat jong le, kipa ding, ibol khel na min iseiset jong le, chulai chu, ei a dinga, correction point a kila, ei le ei chu, cha kona kisem doh ding chu kadei kit e kei hin. Tua hiche apuina mun na, hiche sepai te camp a pat na, Golgotha ichan a gamla a, Lhanggimnei ichan a gamla ham? Hiche 33, 9 sector a pat na hi, Sija chan hi kilometer 15 lhing di bou. 15 ho. Lhing atam tah le kilometer 15 ho bep hinte. Lhanggimnei la. Lhanggimnei khu, phai a pat na Lhanggimnei khu, Hilou, phai a pat na hilou. 33 nati chu hoilai chan a um ham? 33 New Keithelmanbi. Kati chu, hiche ambush kilhana mun a pat na ahin puidoh uva chu. Amasapen a 33 te mun nalhut u na. Hiche 33 te mun a pat na, Golgotha khopi hi kilometer 15 nati tan. Ale hiche 33 te mun a pat a mama a chu, Lhanggimnei hi ichan a gamla ham? 33 te a pat na chu Lhanggimnei chan hi, 45 hung hi di ba. Acha. Lampi jong nom lou nalai din na. Hi phai gam lampi a kasei chu. Hilou, hilou. Alam hitia hung che pai pai, che pai jel di hile. Ambush point a pat na hung. Ambush point a pat na 33 te chan hi ichan a gamla ham? Ambush point a pat na 33 kinungle chu, location chu. Ama jut hilou na. Ambush point a pat na hi 33 hi kinungle a kinung po hi chu. A kinungle chu, ai chu, a kinungle hita jongle na. Kilometer ijat vel a gamla hi dem? Lhanggimnei a pat na ong. Ambush kilhana mun a pat 33 AR te location chan. 15 ham khat bou eta. 15 bou. Ale, a kinungle le le jeh chu, ama lang no di thei talou na. Ale, ka hethem e tun, athil um le le dan hinla. Ichan ham khat in jong na. A kikah hi, ichan ham khat in hui thu chu aum e ti khu mu thei thim ve ve hin na. Ajeh chu, guhthim a kipu hitalou, a kipu a, amun ga kilhutna. Amahon jong, hiche lai ta, Kung Fu Master pa, Taekwondo na, Taekwondo pa, Lamka hung ding ti khat, thu agin le le lai ta jong ana hi na. Hiche toh hile, Meikhulen vetna, ti dang Maipha vetna, tobanga aga visit u jong hin tin. Ale team thisa pa na, team thisa pa Biren in jong aga ve in, aga vil in ipi pi, sum le pai pi diu vang, thu chom hin hile. Hiche hi, hiche lai kah hin halkhat um in hinla, tua na in asei tobanga, lamkai khat in min phat ding bouseh, amo ho lou hithei lou ding, tohdoh imacha umlou ding hin. Ahile, tua, hitobang thil ahung so ta hile na, lamkai ten maban le nahet diu chu. Nahet diuva kadei na, nahet diu kitin direct in kisei le nang koi nahi a, itia lamkai te a din nasei ti khat hung ging kit intin. Lamkai te thilbol dinga kadeisah chu ahile, hitobang thilsoh um tai le social media a, ahung viral masangin, alhang KSO, KKL koi koi kahepoi. Hichea panin, mipin ahet masangin press release khat hung um thei le na. Press release a chun, hitobang tohsetna umin, hitobang jeh in Assam Rifle hon thil hin kikah hita jeh in amaho khun akipe khe tai na. Ti khat in amaho kikah, kihetthemna aum ta hijongle. Hicho chu mipi koma social media viral tah sei di louvin. Assam Rifle ten adamna thei dinga ahin jen diuvin amaho khun akipedoh tai. Ti, Assam Rifle te khun akipe a pat Lhanggimnei lang ajot u le khat lang ajot u khu, amaho thu hitai. Ti khat chu mipin he masa le na. Ti khu alhang lamkai te kingo lou ding hin. Ti khat nagel tho vam? Hiche hi na, Umon, thil khat kabuinau khat um chu kabuinau, lhang, kabuinau kiti le. Hiche Kuki Inpi South West Sadar Hills lamkai jouse hi, kei tailou adang se hi amun chom chom a hi tang dan u chu. Ni khat, ambush jia ham ahilou le, ajam, jami tobanga ja, jami hilou. Themkhat thu le la ki relax jia chu ama insung hahsat jeh ahilou le, insung kin le dong kisuhlhap dinga hi, President pa ahi a, General Secretary pa ahi a, Defense pa, amaho thum hi Churachandpur a che u na. Churachandpur a hi tang dan u, hiche ni a hi hung dinga um u. Hung dinga um u hi amaho hung kipatdoh masang uva hi thilsoh hi um. Ahile, lampi bui phat na hung galkai thei talou. Chule VP admin pa le joint pa hi Lhanggimnei a pat na hi hung lhon, Leimakhong an phah lhon a hi, ahung galkai thei kit lhon talou na. Leimakhong jong chu South West Sadar Hills in ahop chu ahop in a chu. Ahivanga chu, hiche incident umna mun chu hung lhung jou lhon lou. Amun khat na hi kaum khong thei talou na. Amun na hi, location, ambush location na hi, aum chu kei bouseh kahi. Amahon jong hin thu le la hi ahet nom u. An phone chu kichu tho jeng u. Ei la thisan nat deh duh kihi jeng na. Thisan nat deh duh. Chu kium jeng i khot khot nong chu. Chomkhat jong chu, hiche gari sunga hi a phone akhe themkhat kalu chu. Kalu kapoh le, kei phone ti mi phone ti ging ging jeng kathei da behseh na. Ga la a, ga sei ding chu, athipa phone ham, akisukha pa phone ham, koi phone ham kihet lou, chu ga la a hou ding chu, kei jong chu kakiphat lama ka nervous thei min tin na. Mi hung emotional hen lang le, tia, kei jong katha se tin. Phone jong khatcha ka pick up pi lou na chi. Amaho incident na muna phone kalu ho chu, chomkhat jou a chu, Reverend hi akai a chu, hepa hi, ti phone ho hung hung jeng in. Jou le, mi hung tam hanong le, thang ta kalu tum a, kana soi tha hi ta hi, ama kale chu, kale pia. Nangin, kuya hi, mi het ding hi, receive min lang, iti chu nangin, ahi thei thei nan, kipu tan ta hi, kapu sa la, ama sakha va chu, phone tam ta pu ama chu, music hing sela ging ging, bag chung chu na. Call hung hung le, ama jong ta chu, ngol leu jeng khat na chu um. Ahile tua nan sei dan chu, kihethem tan na, kahethem thouvin mipi te ana hethem diu, ginchat ahi na jeh chu, kitohkha jou a thil, hoilai lam khat a reaction na, Newton law of motion, ti khat ana che pai, ana che pai jeh a hi, Ukeng te khu hin kijot pa thei talouva, Assam Rifle te kithopina toh ipi ipi toh hitia hung um a, anahon jong alona jeh hechom louva, hinkho hu theina ding tia. Nangho thusei, nangho phat, iti, nangho decision louva. Na, nangho phatsan a hi behseh louva, Assam Rifle ho decision le, mihem hinna khat hu theina ding tia, amaho khun ana pe uva ahile, amahon Golgotha lang ana lhutpi kha uva, bana hitia halkhat, huithu khat hung kijep lut kha, ti hi, mipi ten ana hetthemna diuva, isei son son na, clarification ibol son son hin tin na. Ahile, tu hin, tulai tah condition a hi ipi ti, ipi dinmun a na um uvam nangho lhang? Tulai tah hi, ja, iga min pha ja mo hi, tangdan ho themkhat toh hin kiboipi jing a, tu le tu a vang chu alhang hi, lhang neocha ahi vang a hi, Lhanggimnei toh, chi Lamka kijot matna dinga hi, keiho lhang neocha hi aum lou a le chun, tan jeng ahi na. Tan jeng ahi dan chu, kihon, ka um jou lou va ahile, hiche lai lang hi i khat jeng ahi. Ahivang a, ahahsat lheh vang a chu i gam leiset ahi a chu, mi lhom hen lang tam jongle, huh thei chan a i huh diu hita hi, mi lhom cha a kihi vang a chu, tuchan gei hi. I nung langa in jong ima in pe lou, i ma langa ima in pe lou, ahivang a chu, akah la chu a um jouse hinna ding chu, aguh kahi kingaito a chu, tuchan gei a hi, thil hi basic need hinna dinga angaicha chang ho kipohlut jing thei bou nalai ahi na. Hiche jouse ho chu, tampi tah i ha sei kit na le, alhanga dinga jong hi, ka le boi thei kit u ahi na. Hiche Lamka lang ahilou le, Kangpokpi lang ho ma chu, tamtah kihi a, ahilou le, lampi khat chu um thei chu ahipon, keiho hi lhomcha kahi, gam lenpi tah hi ka toupha u ahi, mi hi lhomcha kahi na. Hia hi, amun vang ahi a. Bei vang chu bei poi, hahsa thou ve. Aneo pen a ga sei na, luchang natna jongle, ga kivetsah ding, PHC cha jong ka nei lou ahi na. Hiche chu ahi jeng in, dammo ve sina jong upai um lou. Neh le chah jong ta chu, thinglhang lou chia hi kidepend jeng ahin, phaicham lou nei hon la kithei ngam talou tia hi. Hiche lai hi gam leiset hi Kangpokpi le Hanggimnei, sorry, Hanggimnei le Lamka i lut matna dinga lhang poimo tah ahi ti hi. Eiho in apoimo da ka toupha gu kiu hilou a, alang alanga cheng ho in jong hin hiche lai lhang hi aboi a le, kichut tuna hi boi ding ahitai ti jong chu, lungthim uva hi i kikoi cheh diu vang chu ka ga sei nom e. Kipa um e Haopu, nang in nahin hilchen in, hoilai mun hijongle, eimite hi ukeng te sei toh kibang lou chen in, gam lentah i nei uvin na, hinla i khochen dan hi halkhat akisumo jep in, i haosa system ho hi, haosa te hi a powerful val behseh uvin, kho hi alen thei pon na, mabana, iti dol ham khat a lamkai te hung kihou uva, haosa power hi iti dol ham khat a modify hin bol uva, kho khat a in aja ja hung chen teng ule, i gam ho hi hin huh veve diu, gam hi mo dalha lou ding, ahinla mo dalha lou ding tia lou bu tobanga mo chen chen lou ding ti na. Hiche mipi te koma i sei nom hin tin. Ahile, i kihouna jong hung sot thim tan, achaina na, achaina hiche thilsoh toh kisai le tulai tah hui nun dan toh kilhon a, mipi te henga hetsah nom le thuvailha ipi nasei nom am? Tua hi, themkhat ga, injo a seina ban la a kon in themkhat, conclusion masang themkhat ga nung la ta di lang na. Injo a jong kan sei ta in, i toh phat bouseh chu mial chih ding ahi ka, mial chih ding i toh khel a, min i demna pa lhasetpi ding, muisetpi ding ahi tina pa jong chu hung jao jao men tin ka lhase ka muise jong ka ti deh poi. Hiche nikho hin, TBI te hin, adammo veise chu means khat in Leimakhong in lhut uvin kihon jan thei dan nang kijan uvin nge ti jong chu khula kon kul jong chu ahung in na. Ahivang a chu lampi ahi thei lou jeh chun, upai chu ana um poi, langa chu kikha chu ana ki arrange a, kihuhhingna ding chu ana kingaito a ahi in. Ahinle, nilhah langin, Reverend ho, Pastor ho lungdamsa chu, ambulance a kahe uvin, ambulance a kahet u chu ga nung la jep kit leng, hiche hi ambulance a chu mi ga lupna ding hi ni bouseh um ahi in. TBA a, naote ho khat ti ding ham ama chu apet in chu incident la chu jao ahipoi, ahivangin chun ama chu TBA la a, ikha executive ma pang ham ipi ti ham ahilou le athi ho toh chun, relative hiu ham ipi ham a chu kahepoi ama chu, akisunung sah jeh chu ama chu anungjui dinga chu aum ahi in amin jong kahepoi alim bou kahet in na. Ambulance a kahet koma chu kei vang chu kasei ahitai e. Ama koma chu boi hiche hi alupna ding hi ni bouseh um in, ambulance hi la khat bouseh ahi in akigong thei poi, sepai ho in nu hi DI a, ikhat, ti ham Pakistan lah dunga terrorist ho atha uva DI a bong han a het bang a khu, hita khu po ding tong chu asei u hin kei chu kanop lou hin. Api jong le ambulance a chun ni chu alupna chun lupsah u tin khat chu alai a koi u tin. I koi diu hi khulang nalhun teng u le khun A insung mite in, hiche alai a lum penpen, atol a kilupsah pa penpen chu koi ahi vang kahe tapon na. Hiche a inkote jong chu mu henlang le, a feel diu ahin, ahivangin nangin sei them them in sei tan, atolhang a hon mo lupsah taute kati ahi. Tolhang a chu kalupsah jeng uva ta chu, kahin sol u ahin na. La chun, lhanggim nei ahung lhun lhun in chun, guitar kipe a kiphatse ding, kongvo a kiphatse ding, dimset uve, kiphatse ding kho kasa poi na chu, keiho chu nisin mo ve, nitai mo ve kati na chu ahipoi. Amun a chu ichan gei hin kiboipi a, ahilou le, amun a chu ichan gei a, koi toh kihou a, koi koma kitao a, koi koma ipi kisei a, hilang lhun ding kingaito ham ti chu, amun a hon chun, jo thei kham jat chu kibol ahin. Ahinla, kalhaset man, kamuise man ahipon. Khulang alhun na, thilong alhun na, mic loudspeaker a kiphatse a, ao bem bem a thu tamtah sei jong kija in. Chong chu, hiche lai chu ahi in na. Jua, toh phat man na, min bol pa kipapi a, i bol khel pa sei sei na lhaset ding kati na pa chu. Chalai ho tabang chu kalhase kati na ahipoi na. Insung mite gel ding a chu keiho amun a CSO a um cheng ho chun, don jong kadon lou uva mo in. Amun khuna kona chu gal a hi remote control a mi aga control uva, kha dead body ho chu, lhanggim nei chu kalhung dan ho chu aga gel diu ahi. Ahi chu, kaga nung lah hin na, top, achai kon lang hitan. Jo kaga gel le chu, phamo kasa a chu, kaga sei thu hin. Amaho kadamna chong chu, kasei jong chu, hidih poi. Ipi hile, hitabang tuse itu nauva, alang alang a, pan ilah pau hin, kei kimin pha e, ahilou le, ken hiche kakhuti, kakhati ti a khu hilou in na. Ijo thei kham a pan ilah pa hi, iso pha na mun chan a, pan ilah thei na mun chan a, pan ilah pa jo hi, ti a phatto na gel hi na. Ipi set ham lhanggim nei lang a mai ga a phun chet chu hin seo ken halkhat hin et inge. Hiche vang sei da tange, ami jong chu kami he na hi na, jachat jong um hi na. Hilou lou, chu hiche lai, ami chu sei hin lang na, hitabang chan a sei u ti khat chu hin seo. Kaga tha ngai kit lou le. A video na kaga delete e te. Na sei, khong lai, na sei dan chu na, hitabang a, anoi a na lupsah u a du da ti vel a sei, na sei na ham. Ti chu sei lou na. Khulang a dead body ho, khulang a, akilut thei ho bong chu, hiche amaho hin, abol uva, khulang a kona chu amaho hin sepai ho hi, asol uva, ahin sol uva, keiho chu, amun a um ho chu, zero knowledge a um a, amaho ahin sol uva, lang a chu, thi chu kalhung dan a sei u na. AFP hung a na, 19 CO hung a, 33 jong hung valut na na. Hiche chu, hiti ding khati ding ti chu, ahile, hiche chu, amaho hin, 112 te ambulance tam, CRP 112 te ambulance le kilom chun. Kapohsah nau hin. Tua nin sei chu, nam mipi ten, ana ngailha ho jousen ana het diu, ahelou ho jong hetsah utin, hitabang boina mun a, sopipa Haopu in, ama aloi ho toh, lhang a lamkai hina dol a aga del uva, thi le man, thi le hin kikah a decision ahin la uva, abana, hiche thilsoh vengvung lai ta, hiche galhing a kiman dinmun ho ipi ipi ho ana um ta jeh a, lhanggim nei lang hin jot thei lou ti hi mipi ten tua pat a i het diu aban le. Thil hi apet pet na hinna thei ding lampi kibol a, amahon jong ichan ham khat a lunggel anei uva, ahuhsat u toh, athachol diu toh, thi le nai a, adim lai tau hi toh, alung u asat ding toh. Ipi ipi ham thilsoh tamtah um in apet pet na decision kila hi toh, abana upai dang umlou a decision ahin lau hi mipi ten hethem utin. Hiche hi, khat le khat kimo mosah lou ding, khat le khat kimo seiset lou ding, kingoto louva thil a circumstance dungjuia thil kila ho hi gelthem ding hi, gelthem ding hi ti hi kahin sei hin tin. Kipa umin tuni sopipa Haopu toh kahung kihoulim nau hi ama first hand information le amun tah gache a, athilto dan ahin sei hin, adang ho hi comment section langa ipi ipi ham thil kihoulim utin, ki comment to utin, aselang vang seidau tin, aselang hijongle mi personal a seiset aduda ti ho bol louvin, nampi khantouna ding thilsoh ho a pat a, mabana thil hung soh thei kit ding, ahung lhung thei ding ho, ichan ham khat a kiven theina ding le, ichan ham khat a panlah theina dingin, comments langa hin khat le khat kihoulim to te ti hi kahin seinom in tin, muntina um hiche sopipa Haopu toh kakihoulim nau ana ngailou jouse nabon un chibai le mangpha. Kipa um e Haopu. Nge kipa e kei jong.